Dol! Good morning! Bagong ligo si Boy Boy ah. Ah, lusyon na ni Boy. Buhay ama! Pag di op. Boy na ha? Bantay Papa Boy kay may kay Boy Boy kung di op ay. Ha? Lusyon. Siya to Boy Boy. Hi! Ha? Ah, suot ka shirt. Ha? Hmm? Suot ka short. Nuntukad kay Lola. Ha? Hindi ang kan mo. Hindi lang kitiran tang kan mo, kuko mo. Dirty ha? Ah, dilagtik boy mo ha? Dilagtik ha? Nan? Yuni? Nagbukuko mo. Puni yan ta. To. Ay, di ka be, kwan na. Kita. Ah! Kikong kadlawan niya ko na yun to. Bye. Ah, kung tulog lang ikaw eh. Di ba, Byron? Bye-bye. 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 Matulog ka rin, bye. Bye-bye.